Nagaland Pradesh Congress Committee para BJP sorkar khilaf andolon koria hisab te press conference rakhishe. Congress Bhavan Dimapur te AICC in charge Ranajit Mukherjee bi mojud thakishe. NPCC President K Therie koishe BJP sorkar toh political opponent support Vedanta bishi chuli ase. Nagaland sorkar laga Home Department para Wokha Town Baptist Church mamla te status quo cholabole hukum dia opor Lotha Hoho jawab dishe. Tai khan hosa kotha sob jani ase aru kun sahi ase aru kun galat ase sob jani ase. Itu nimite Nagaland sorkar ke mamla te hath nalagabole janaishe. Ekta anjan bimar para Nagaland te gahori muria dikhi pai ase. Pig farmer ekta para koishe jua hapta te tai laga gahori 10ta nishina murishe. Pig farmer para koishe samples khan toh veterinary department para loishe hoile bi results toh etia tak ola nai. Wokha district laga Bhandari jaga te endangered Great Indian Hornbill ke bishi dukh pongchai kena murai dia opor social media te viral hui ja ase. Forest department para itu hadsa te galatkar khan ke dhuri kena saza dibo koi kena janaishe. Sob manu ke Nagaland TV laga News Now te swagat kuri ase. Ami Yohana Muri aru etia ami khan news details para sai lobo. NPCC para Monday din AICC in charge Ranajit Mukherjee laga presence te Congress Bhavan Dimapur te press conference ekta rakhishe. Itu press conference to desh laga ruling party BJP para central government agencies political opponents opor misuse kuria karan protest kuri kena rakhishe. Press conference te NPCC President K Therie para koishe, desh te BJP rule ahia piche te tai khan para political opponents opor political vendetta unleash kurishe. Political opponents khan kun hoile bi BJP opor khilaf jai kena awaz uthaile BJP para ED, CBI, NIA aru police SITs khan cholai kena tai khan ke phasai de koi kena Therie para koishe. Therie aru koishe, Modi sorkar laga 7 to 8 years rule te government agencies khan to ekta political tool hoishe aru inika government agencies biya tarika para istemal kuri dia ketia bi Congress rule te to hui sa nai. Therie para 2002 Gujarat riot laga example loi kena koishe ki Narendra Modi Gujarat laga CM thaka samay 700 Muslims opor laga mot hoishe aro itu ekla nohoi kena Hindu khan laga gussa do unleash kuribole allow kuribi koi kena Modi para tai laga police officials khan ke koishe. Therie para koishe, Congress party para ketia bi inika political agencies istemal kuria nai, kuri kena manu ke dukh ania nai, aro inika government agencies khan political tool hisab te chola do against ase. Itu ekla nohoi kena inika government machineries khan do desh te religion divide anibole istemal kure koi kena Therie para koishe. Congress leader Sonia Gandhi aru Rahul Gandhi ke ED para money laundering case opor summon kuri kena thaka ekta political vendetta ase. Kintu PM Modi laga khilaf jai kena awaz utha manu do desh te khali Rahul Gandhi ase koishe. Therie para koishe, janta khan inika leadership under te thakile ketia bi age najabo aro desh to ketia bi progress nahobo koishe. Itu faisla opor te Kohima President Khrienti Tinyo para lead kuri kena Monday din NPCC Governor ke memorandum ekta submit kurishe. Memorandum te Government of India ke inika government agencies political opponent support nacholabole NPCC para President ke demand kuri kena dishe. I think almost all the politicians in the nation capable of voicing against the wrong, capable of standing for the constitution, capable of voicing for the people who cannot voice, are all brought under the arena of ED, or otherwise CBI, or otherwise NIA, and also police, SITs, all the government machineries, unlike the past 70 years, 60 years of Congress rule, in this 7, 8 years of Modi's rule, the government agencies have become the political tools, which has never happened in the history of Congress. You all know what has happened in 2002 in Godhra. Over 700 Muslims were said to be massacred. Over 250 Hindus also died. But Modi himself have asked his officials, his police officials, to allow Hindus to unleash the anger, their anger. And therefore, that Godhra riot, Gujarat riot we call. When senior SP Sanjeeva Bhatt, I think almost all the politicians in the nation. Lotha Hoho para Lotha Baptist Churches Association ke mitai di kena interim administration bana opor Home Department para letter di kena status quo maintain kuribole mang kuria opor Lotha Hoho para clarification dishe. Lotha Hoho Chairman Honda Movang aru General Secretary Aben Thanguli kuishe, Kohima Bench of Guwahati High Court te thakia case to Wokha Town Baptist Church laga legal cell para sector churches laga buildings, mati aru saman khan possess kuribole laga opor case file kurishe aru itu to LBCA laga review petition opor iku lena dena nai. Lotha Hoho aru kuishe, itia court te criminal complaint Judicial Magistrate First Class Wokha te thakia to Reverend Dr. L Chanso aru Modality Committee Wokha Town Baptist Church laga members opor defamation khobor social media te dia nimite ase. Hoho para itu clarify kuri kena Pradesh laga sorkar ke tai khan interfere kurishe na nai, itu bhal para judge kuri kena sabi kuishe. Lotha Hoho aru kuishe, tai khan hosa kotha sob jani ase aru Lotha jati manu karne ki bhal ase, kun right ase aru kun wrong ase, sob jania nimite sorkar ke intervene nakuribole janaishe. Chakro Angami Kuda Youth Organization para Pradesh laga sorkar ke Inner Line Permit karne check gates khan te office counters khulibole mang kurishe. Office counters to administrative staff aru police personnel khan para sabole dibole mang kurishe. Organization koishe, ILP thakia tu iku kam nai checking na thakile. Organization para check gates bon kuria nimite khushi janaishe, kintu check gates nimite illegal taxation, extortion bishi chuli thake. Ekta anjan bimar para Nagaland te gahori muria dikhi pai ase. Pig farmer ekta para koishe, jua hapta te tai khan laga gahori 10ta nishna murishe. Pig farmer para koishe, samples khan tu veterinary department para luishe hoilebi result to itia tak ola nai. Tai koa hisab te Dimapur te 100 gahori nishna murishe koishe. African Swine Fever Core Committee convener laga Joint Director Dr. Krigule Linyu koishe, test laga results khan itia tak rukhi ase. Nagaland to African Swine Fever to Longleng, Mokokchung aru Phek district te dhuri kena, dhuri paishe. Social media te ekta video viral hua dikhi pai ase aru video te endangered Great Indian Hornbill ke namura age te torture kuria dikhi paishe. Itu video viral hua piche te manu bishi para khushi napa janaishe. Wildlife Warden Dimapur Tokaho Kinimi koishe, investigation to jai ase aru itu video laga piche kun ase itu ke dhuri kena Wildlife Protection Act hisab para saza dibo. Great Indian Hornbill ke mura to dangor saza ase koishe, kintu Chiria toh Wildlife Protection Act Schedule 1 species laga bitor te pra ahia nimite. Khobor hisab etu hadsa toh Wokha laga bitor te Bhandari bosti te hoise. So, social media te ekta video viral hua dikhi pai ase aro video te endangered Great Indian Hornbill ke namoria age te torture kuria dikhi paise. Etu video viral hua piche te manu bishi para khushi napa janaise. Wildlife Warden Dimapur Tokaho Kinimi koise investigation jari ase aro etu video laga piche kun ase etu ke dhuri kena Wildlife Protection Act hisab para saza dibo. Great Indian Hornbill ke mora toh dangor saza ase koise, kintu chiria toh Wildlife Protection Act Schedule 1 species laga bitor te pra ahia nimite. Lok Jan Shakti Party para tai khan laga notun State Secretary Public Relation karne Mutushiyi Kamo ke chunishe. Kamo toh Lok Jan Shakti Party laga President logote attach thakibo koishe. Party para tai khan upor pura vishwas ase koishe, party ke age loi jabole. Party tai laga leadership aru guidance para janta laga bhal nimite kam kuribo koi kena janaishe. Oking Hospital and Research Clinic Kohima te June 26 para 29 tak nimite cleft lip aru palate karne free surgery camp hobole ase. Etu camp toh Smile Train Shija Cleft Project Mission Nagaland 43rd phase laga bhitor te hobo. Patients khan camp laga ek dui din age te register kuribole koishe, kunba medical examination kuribo nimite. Smile Train Shija Cleft Project aru Oking Hospital mili kena Pradesh te cleft lip aru palate patients khan ke corrective surgery, free dawai khan di kena nutun jivan dibole akha kurishe. Konyak Students Union para Pradesh Sorkar ke Dimapur para Tizit Mon majote railway line joldi banai dibi koishe. KSU para Pradesh Sorkar aru jun minister para etu project sanction kurishe, tai khan ke dhanyavad dishe. KSU koishe Mon District Nagaland te ekta sobse dangor aro remote jaga ase aro state bhitor te aha jaha kuribole bishi dukh pai. Kintu itya project para jaga laga socio economic status upor bi bhal asar ahibo aro aha jaha karne bi asan hobo koi kena akha kurishe. 4.0 magnitude earthquake ekta Monday phujor Tura Meghalaya te ahishe. Mati hila tu Tura laga 43 kilometers east northeast te hoishe. Quake laga latitude to 25.68, longitude to 90.60 aru depth to 10 kilometers thakishe. National Centre for Seismology para itu khobor dishe aru itu opor aru jankari rukhi ase. HSLC 2022 topper nimite Kohima Langjang Senso Talongjam Jubilee Memorial Education Merit Award 2022 felicitation program ekta ayojon kurishe Sunday din. KLST Yem Ki Agri Forest Colony Kohima te Learners or students achieving their target laga bhitor te kotha kuria homoi Senior Technical Director aru State Information Officer Engineer Lanu Sangam Iyer para koise. Etu theme toh students ekla nimite nohoi. Iyer para pura likha te hodai age jai thakibole thik para dukh kuri kena paribo lage. Etu kotha Meya Sengla Longchar Lima Iyer Higher Secondary School Dimapur para kun HSLC 2022 te 13 position paise. Tai para short speech dishe, tai laga ama baba hodai tai ke modot diye aro tai Isor ke vishwas kuri kena puria para jeet hasil kurishe. Etu program te 11 successful students ke puisa bi dishe. Manipur sorkar para Sunday din 69 ghor jintu Weitho Protected Preserved Thoubal District te banai kena thakia khan bhangai dishe. 180 illegal encroachers khan Weitho Forest Area te bhui thaka paishe. 71 illegal pattadars khan ke show cause notice dishe aro 69 ghor bhangai dishe. Chief Minister N Biren Singh para forest colony khan logote meeting kuri kena 2 din piche te itu eviction drive to ayojon kurishe. Thoubal Forest Division koa hisab itu manu khan to kile tai khan ke hatabo nalage, itu opor bhal para kobo napara karne itu drive to shuru kurishe koishe. Outlawed Revolutionary People's Front laga senior most leader Irom Ibom Ithombi Meitei Monday din surrender kuri kena mainstream te shamil hoishe. Itu opor Chief Minister Nongthombam Biren Singh para itu event to homecoming ase koishe. Itu logote Singh para Manipur laga manu khan ke nijor laga ghor chari kena ekta maksad nimite jaishe, shanti para bohibole wapas ahibi koishe. Prime Minister Narendra Modi para Sunday din BJP ke Karbi Anglong Autonomous Council te jeet hasil kura nimite shabashi dishe. BJP to KAAC Assam te sob 26 seats jitishe. Itu opor Modi koishe, itu jeet to itihas te ekta khas jeet ase aro itu nimite manu khan BJP opor vishwas thaka para dhanyavad dishe. Itu logote Chief Minister Himanta Biswa Sharma para koishe, itu jeet para public para Modi laga sabka saath, sabka vishwas sapna opor vishwas kuria opor ase koishe. Bollywood actor Shraddha Kapoor laga kokai Siddharth Kapoor ke Bengaluru police para Sunday rati party ekta te drugs khai kena thaka para dhurishe. Police khobor pa piche te MG Road te thaka hotel ekta te raid marishe. Party te shamil thaka sob laga samples jama kurishe drug test kuribo karne. Siddharth laga samples bi 34 June logo positive ahishe. Police koishe, tai khan drugs to hotel puncha piche te khaishe na bahar para nasha kuri kena ahishe, khobor thik najane. Hoile bi police para tai khan ke 35 June sob ke custody te rakhi kena ase. Police para hotel bahar MDMA aru ganja bhi pai kena dikhishe. Etu karne CCTV footage sai kena kun phekaishe tai ke dhuribole ase. Congress leader Rahul Gandhi to Monday din Enforcement Directorate Office Delhi te National Herald case mamla opor judge nimite ahishe. Party leader Priyanka Gandhi Vadra bhi tai logo jaishe. 100 opor Congress workers khan party headquarters para Rahul logote ED office tak jaishe. Etu homoi party workers khan para andolon kuri kena Rahul Gandhi zindabad, zindabad koi kena slogans bhi chilaishe. Etu opor Rahul Gandhi laga ghor bahar te ED office para bahar bhi police bishi deploy kuri kena ase. Suspended BJP spokesperson Nupur Sharma ke Bhiwandi Police Monday din Prophet Muhammad khilaf kotha koa opor huda hudi kuribole matia do samay aru dishe police laga samne te ahibole. Sharma ke Bhiwandi Police para kiman samay dishe itu opor eku jania nai. Bhiwandi Police para Sharma case darj kuri kena Raza Academy laga representative para complaint darj kuri kena piche te Sharma para live TV debate te Prophet Muhammad khilaf kunba kotha koa nimite India aru dusra desh te bishi andolan chuli ase. Kunba Gulf countries te India laga saman khan bi boycott kuribole andolan kuri ase. Union Home Minister Kiren Rijiju 11-day Mongolia te jabo nimite ulaishe. Rijiju para charta Lord Buddha holy relics India para lui ja ase. Relics to Tuesday Mongolian Buddha Purnima Jasham te display kuribole ase. Rijiju para India aru Air Force plane Hindon Air Base Ghaziabad para board kurishe 25 members delegations logote. Relic laga exposition sorkar para ijazat dishe. Mongolian sorkar para mang kuria piche te. House Avenue Court, Delhi para Monday din Delhi Minister Satyendar Jain ke 14-day judicial custody te pathai dishe. Ekta money laundering case mamla te Enforcement Directorate para May 30 te Jain ke giraftar kurishe. Jua bar ED para Jain aru tai laga sathi laga ghor te raid kuria homoi 2.85 crore poisa aru 133 gold coins paishe. Pune Police para Punjabi singer Sidhu Moosewala laga murder case te Santosh Yadav ke giraftar kurishe. Santosh Yadav to Mahakal laga naam para bhi jane aro Lawrence Bishnoi gang laga member ase kuishe. Pune Police para kuishe ki Mahakal ke 2021 Pune district under te thaka Manchar Police Station te murder case karne case register kuri kena ase, kintu ek saal opor te Mahakal ke dhuribo para nai. Police para janaishe ki Moosewala murder probe te Mahakal aru Nagnath Suryavanshi laga naam samne te ahishe. Mumbai Police para Mahakal ke script writer Salman Khan aru actor Salim Khan ke dhamki dia chithi opor te huda hudi kurishe. Pune Rural Police para Mahakal khilaf Mahachar Police Station te Maharashtra Control of Organized Crime Act laga case darj kurishe. Itya homoi te Mahakal ke Delhi Police para Special Cell aru Punjab Police para Sidhu Moosewala murder case opor te judge kuri ase. Board of Control for Cricket in India to IPL laga media rights 2023 to 27 cycle laga auction Sunday din te khotom kuri kena sports dunia te ekta dangor media rights bonai dishe. IPL media rights e-auction laga first day te BCCI para 5.5 US billion dollars kamaishe aro purana dam 3.3 US billion dollars para uthaishe. Auction piche te IPL laga per match value to 13.4 US million dollars ase aro English Premier League laga corresponding figures 11 US million dollars te par kuri kena dishe. IPL to US NFL laga piche te ase aro NFL laga per match value to 17 US million dollars ase. Kintu IPL to NBA aro MLB para age te ase aro e-auction laga day 2 te puisa bishi bishi barabo kuishe. Men in Blues laga pacer Bhuvaneshwar Kumar para South Africa khilaf second T20 international khila samay charta wickets loi kena 13 runs dishe aru tai nijor laga record bhangai kena nutun record banaishe. Bhuvaneshwar para tai laga debut match Pakistan khilaf tinta wickets loi kena nota runs dia laga record to bhangai dishe. India pacer to record ekla bhanga nohoi kena India laga T20 international itihas te third highest wicket taker huishe. Bhuvaneshwar para 61 games te 63 wickets loi kena Ravichandran Ashwin laga T20 international laga 61 wickets record par kurishe. Bhuvaneshwar to Jasprit ke charta wickets aru Yuzvendra Chahal ke choita wickets laga duri te ase. News yate para khotom hoi ase, etu nishina updates karne sai thakibi Nagaland TV. New YY Dynamite Instant Noodles. It's extra spicy. Taste that will blow your mind.